Tini tongthok achaima salo hasteni joto lukurokno sibai tei khakchangma yapharo. Very good. Very good. Do, sabai. Do. Ha? Ha? Tongthai tongwibo, tongthai kwrwi kha, thansa wngmanyani. Tongthai tongwibo, tongthai kwrwi kha, thansa wngmanyani. Hayungo rumo rumo, jora sa swlai phuru. Hayungo rumo rumo, jora sa swlai phuru. Achai kha bosongo, nwng mwnwi sulu. Mwnwi sulu, mwnwi sulu, mwnwi sulu. Kiphil kha naising tongma, santini kha kamani. Mwkhang kwrwi kha, bumung kwrwi kha, tong gwdwng rwngyani. Mwkhang kwrwi kha, bumung kwrwi kha, tong gwdwng rwngyani. Hambai, chini koktwma tesanai tini chwng obo haino chini 27 Kolampur, Parmanagar Bidhan Sabha Kendro o chini Noksari Debbarma ADC village o tini obo haino chini Bubagra, chini Maharaja Pradyot Bikram Kishore Manikya Bahadur ni tini achaima sal. Tini chwng obo nai tini chwng khatungwi chini joto sengkrak rok bai khe chwng tini TWF, chini YTF, chini Tipra Motha chwng gwdalwi. Tini obo kheno chwng chini yang Masumdar Junior Basic School o chwng khata tei kolom je khatungwi chwng tini distribution kingba chwng obono baknani thang tongo. Obo kheno chwng khatungwi, hambai. Kha hambai, tini joto phaimanjak bai chini Noksari bisingni pokho theke belai khe ang kha kaham yapharo. Tai chini joto sengkrak rokno ani choban chibai yapharwi ang kisisa tini 44 chini Bubagra Pradyot Kishore Manikya ni birthday ni salo ang kisisa kok sai khnai bini bagwi. Nai nai di chwng jotono nuknai tongo chini je tini Bubagra chini 184 king je chini je Tripura o sason khai tongmani poribo. Tabo chini bini je bini blood ni je wngko waris tongo chini Bubagra tabuk chini Pradyot Kishore Manikya 186 nong raja. Hwnkhe chwng tini tamo bagwi bini birthday ni palan khlai tei kunu je raja rokno chwng palai jaya. Abo chwng sitai khlaio. Nai nai di je kunu chini je Tiprasa rokni problem tai chini je kunu chini Tiprasa rokni osubida rokno chini Bubagra bwswk maya gwnang, chana kwrwino bo chamung rio, bini kanmung chumung kwrwino rio, mache mani je tabuk rogo biko Assam ha rogo nuk tongo, flood wngwi borok onek kisu kisu khoti wnglai tongo, khoti o chini Bubagra suru chini Tipra ni bagwi sini, chini Tiprasa ni bagwi sini bo kha gwnang, kha kuar tei buino maya gwnang bagwino bo tini kha kuar khe jotono hamjak bagwino chini bo bini kaisa human belai kheno, human being rokno bo belai kheno maya nang bagwino bo kha kuar khe tabuk chubachu khai tongo. Hwnkhe chini Tiprasa rok belai kheno se kha nang bono chwng, boni bagwi chwng belai kheno bono chwng obo message khainai, mane chini joto Tiprasa rokbo chini Bubagra Pradyot Kishore Manikya ni bagwi bini sakrok kaham kwrwng khe tongwi chini je Tiprasa dophano chwng teibo teibo bini bisingtwino mukti manang thung, tei chini Bubagra ayuk logwi teibo mo hai kheno joto chini Tiprasano hamari manwi chini Bubagrano ayuk logwi tongthung. Hambai aswkno.